Mũika nĩmakũlw'a kwosa ĩvuso ya imanyĩsyo sya kĩũvundi sya kaunti na ila sya silikalĩ ya katĩ kũsomea kosi sya mawĩa ma moko na ila itonya kũmongela ũtũĩka ũla matonya kũũtũmĩa kũmatetea kana kũmaetee ũkwati. Ũu nĩ kwĩanana nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni, Lucy Mũlili, kavindanĩ kala wavulana na amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya kĩũvundi nthĩnĩ wa kyumwa kya kũtanĩa imanyĩsyo sya kĩũvundi vaa nthĩ ya Kenya. Twĩkwatĩanĩa nake mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Caleb Kyalo. Nĩ kyumwa kĩla imanyĩsyo sya TVET siũtanĩa myaka 100 kuma syambĩĩw'a. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Makueni, Mwandu Lucy Mũlili, akĩvulana na amanyĩw'a na alimũ anene ma imanyĩsyo ii nthĩnĩ wa ĩseso ya kũtanĩa vamwe yĩla yatwaĩw'a kĩwanzanĩ kya Railway Makĩndũ, Makueni, nĩwaweta kana momanyĩsyo ma kĩũvundi manengae amanyĩw'a ũjuzi wa mĩtũkĩ ũla matonya kũũtũmĩa meyĩandĩkĩte kana maandĩkĩtwe na kũlikya ũkwati, kũu akĩthuthya mũika kwosa ĩvuso yĩĩ na moko elĩ. This kind of celebrations we appreciate and I wish to call all the youth. Mayouth yoyote ako nyumbani ambaye hajaenda kusoma, we want to call upon you as we celebrate this 100 years and you have no skill. We want to request you mara moja uende ujisajilishe, uandikwe, ukuwe trained, upate some skill. And I keep on saying, there are many times that youth anakwambia, "Nitafutie kazi, bwana, madam, whatever, DG." Sasa unamuuliza, "Wewe utafanya nini?" Anaambia, "Kitu chochote." Sasa siku hizi tumejua TVET hata kushuka nywele ama namna gani? Kunyoa ni ama namna gani? Hata kutengeneza, unaona vile ananionyesha kutengeneza makucha ni skill inaitwa kitu gani? Cosmetology. Njanĩ kau ndongoi ĩno na ĩla yĩatĩanĩe na minista mũveani wa kĩsomo Elizabeth Muli nĩyaweta kana yu amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya TTI sya kaunti maina vata wa kwĩkĩa uniform, nĩkwĩthĩwa nĩmanavetangie mwĩao wa kwĩkĩa uniform kwa amanyĩw'a, ũndũ ũla ũvanĩĩe o na kũthuthya andũ onthe nginya asyai ala matonya kwendeew'a kũka ũkwata ũmanyi meyumĩlye. Nĩwatinĩa ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ sya kaunti na silikalĩ wa katĩ na kwenda silikalĩ mũnene kwongela imanyĩsyo sya kĩũvundi kaunti. We came to Makueni County, tulipata wale wa VTCs, Vocational Training Colleges, wanavaa uniform. And one of the agendas we did was to remove the uniform. And watu wakaongezeka. We realized, I think some had a problem with the uniform. Is that so? Tukasema hapana, hao ni watu wazima. Ama namna gani? Sababu jioni anaendanga kwake nyumbani. So we removed the uniform. We got a little bit more people started coming to the TVETs and, I mean, vocational centers, and we want to say as a county, we will partner with you, national government. I know before mulikuwa mnatutumia hiyo capitation grant. At the county, there are too many competing interests. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo.